Квез и чӀаван хийирар хьурай, гран килигзавайбур. Къе чи хуьре хъсан жув ава. Тарарал ацукьнаватӀа, анжах жив. Маса чкадал ацукьнавач. Жив авач, цуру, патахъ. Ихьтин гьава авазва. Шукур Аллагьдиз. И йикъазни маж булах. Яд авазва булахда. Инаг памятник я. Совет девирда 41, 45-диз, 41, 45-даз. Гьа дяведа кьенвайбурун памятникди. Ихьтин къушари ванарни ава, гатфар атанвай хьтин дягьлара.